jumısın taslap, jıynaladı toyxanaday-aw. Jası kishi, ullısı da bir-birine sıylasıqta házilleser arasında qaraqalpaq toylarınday-aw. Basqa jerden miyman kelse, qonaq jaylarına kirse, hayran qaladı bizlerge, úrp-ádetlerimizge. Zaǵara nan, bawırsaqlar, palaw hám de aqsolaqlar turar dasturxanlarında qaraqalpaq toylarınday-aw. Toyında. Toylar ókpesiz ótpeydi, birewlerge xabar jetpeydi, sonda da doslıq ketpeydi qaraqalpaq toylarınday-aw. Saw bolsın ata-analar, xalqı ushın biy aǵalar, olar úlgi biz jaslarǵa qaraqalpaq toylarınday-aw. Basqa jerden miyman kelse, qonaq jaylarına kirse, hayran qaladı bizlerge, úrp-ádetlerimizge. Zaǵara nan, bawırsaqlar, palaw hám de aqsolaqlar turar dasturxanlarında qaraqalpaq toylarınday-aw. Toyında. Toy bázimi xalqımnıń dástanlarda jırlanar. Oń jaqtaǵı aq otaw ul perzentke arnalar. Toy bázimi xalqımnıń dástanlarda jırlanar. Oń jaqtaǵı aq otaw ul perzentke arnalar. Hámme juwırıp shawıp, miymannıń kewlin tawıp, aǵayin júr, qońsılar júr, birgelikte toy sawıp. El biyi hám jigitler erte tańnan xızmette, qonaq jayımız tayın, kelgen miyman izzette. El biyi hám jigitler erte tańnan xızmette, qonaq jayımız tayın, kelgen miyman izzette. Jeńgelerim shap jaqqan, tandır-tandır nan japqan. Jeńgelerim shap jaqqan, tandır-tandır nan japqan. Miyman kútip, toy sawıp, kewillerge jol tapqan. Qonaq kútip, toy sawıp, kewillerge jol tapqan. Qáde alıń, jeńgeler, kepkirińdi kúydirip, qáne túsiń lázgige, kórgen kózdi kúydirip. Qáde alıń, jeńgeler, kepkirińdi kúydirip, qáne túsiń lázgige, kórgen kózdi kúydirip. alajaq. Baqsınıń bas namasın jiyenlerim alajaq. Hey! At qosıptı aylawǵa, tulparına gápim joq. Kelgen búgin toylawǵa dayılardan kewlim toq. Kelgen búgin toylawǵa dayılardan kewlim toq. Bota tatıw gúlleler, bas palwanǵa talaban. Qur ayırıp shıqqanda qayıl qalar alaman. Qur ayırıp shıqqanda qayıl qalar alaman. Hey! Quda degen mıń jıllıq taq basında sanalar. Taq turadı xızmette barlıq kúyew balalar. Taq turadı xızmette barlıq kúyew balalar. Ǵáziynesi Qudaydıń bolsa elde toy bolsın. Tilegimiz ilayım, jaslar baxıtlı bolsın. Tilegimiz ilayım, jaslar baxıtlı bolsın. Hey! Keliń qáne hámmemiz toydı toyday toylayıq. Shoq jigitler yoshıńlar, shaǵalaǵa oynayıq. Shoq jigitler yoshıńlar, shaǵalaǵa oynayıq. Shaq-shaǵala, shaǵala, jattıń boyın jaǵala, alasıwda balıqlar, ala almasań shaǵala. Shaq-shaǵala, shaǵala, jattıń boyın jaǵala, alasıwda balıqlar, ala almasań shaǵala. áziz toy miymanları, Shımbay qalamızdıń payızlı, sawlatlı kórkine kórk qosıp turǵan Baxıtsaray toyxanasına Jiyenbaevlar shańaraǵındaǵı búgingidey quwanısh toyǵa jıynalıp kelgen miymanlarımız, bársheńiz xosh kelipsizler. Búgingidey quwanıshlı toy bársheńizge oń bolsın. Álbette, endi miymanlarımızdıń izi úzilip atırǵan joq. Bárshe toy miymanlarımız toyxanamızǵa kelip jayǵasıp otırıp, bolaman degenshe búgingidey quwanıshlı toyımızda ájayıp sazlı sáwbetlerimizdi baslandırıp qalamız. Búgingidey quwanısh toyımızda xızmetińizde qaraqalpaq xalqınıń, Shımbay xalqınıń maqtanıshı, xosh hawaz estrada juldızı, ájayıp talant, ájayıp dawıs iyesi, álbette, mine, Timur Dosjanov ájayıp sazların sizlerge inam etedi. Toy iyesi Turdıbay aǵamızdıń bajası Álimbay aǵamızdıń shańaraǵı atınan qosıqlar jańlaydı. Xosh kelipsiz. Assalawma áleykum, búgingi toyımızǵa kelip atırǵan bárshe miymanlar, xosh kelipsiz. Toylar toylarǵa ulassın, qarındasımız baxıtlı bolsın dep, Álimbay aǵamızdıń shańaraǵı atınan kelip atırǵan miymanlarımızdıń húrmetlerine búgingi toyımızdıń sazlı sáwbetlerin inam etemiz. Janım tánde, tánim qayda qálende, qálbimdi yar qálender etken sánemler. Bilip bilmey basqan ágir qádemler, janıńdı órteseń endi nalıma. Janım tánde, tánim qayda qálende, qálbimdi yar qálender etken sánemler. Bilip bilmey basqan ágir qádemler, janıńdı órteseń endi nalıma. Ishqı kamal ettiń qálbim qalasın, sezdim saǵan kóp jigitler talasın. Kórkiń biyhush eter adam balasın, men de kóp qatarı ashıqpan saǵan. Ishqı kamal ettiń qálbim qalasın, sezdim saǵan kóp jigitler talasın. Kórkiń biyhush eter adam balasın, men de kóp qatarı ashıqpan saǵan. Órtener qızǵanısh, shóllese boyǵa, sen bolsań almayman hesh kimdi oyǵa. Bir shiyrin kúlkińdi keshegi toyda baǵıshlap ketkendey kórindiń maǵan. Men de kóp qatarı ashıqpan saǵan. Bir shiyrin kúlkińdi keshegi toyda baǵıshlap ketkendey kórindiń maǵan. Men de kóp qatarı ashıqpan saǵan. Ashıqpan saǵan, kórinip maǵan, jaslıq qálbim menen ashıqpan saǵan. Árman perisindey kórindiń maǵan. Kórindiń, janan, ashıqpan saǵan, árman perisindey kórindiń maǵan. Men de kóp qatarı ashıqpan saǵan. Aqıldan azdırar kelbetiń, kórkiń, sezim jetegine baylandı erkim. Meni 18degi jigit dep biler kim? Jaslıq qálbim menen ashıqpan saǵan. Aqıldan azdırar kelbetiń, kórkiń, sezim jetegine baylandı erkim. Meni 18degi jigit dep biler kim? Jaslıq qálbim menen ashıqpan saǵan. Balalıǵıń gózzal bostan baǵıma, qıyal tartar óziniń qálegen jaǵına. Bir zum qaytqım keler jaslıq shaǵıma, árman perisindey kórindiń maǵan. Men de kóp qatarı ashıqpan saǵan. Bir zum qaytqım keler jaslıq shaǵıma, árman perisindey kórindiń maǵan. Men de kóp qatarı ashıqpan saǵan. Ashıqpan saǵan, kórinip maǵan, jaslıq qálbim menen ashıqpan saǵan. Árman perisindey kórindiń maǵan. Kórindiń, janan, ashıqpan saǵan, árman perisindey kórindiń maǵan. Men de kóp qatarı ashıqpan saǵan. Balalıq shaq qaldı alısta shuwlap, ómir ótip baradı toqtamay zuwlap. Ushıratsam seni men, júregim tuwlap, al sende sol kózler ele sol qaras. Balalıǵım qaldı alısta shuwlap, ómir ótip baradı toqtamay zuwlap. Ushıratsam seni men, júregim tuwlap, al sende sol kózler ele sol qaras. Ele ózgermepti mıyıq tartqanıń, janımdı ayamay otqa jaqqanıń. Sırlı názer menen kúlim qaqqanıń, ele sol ándiyishe, ele sol qaras. Bir sırlı názerde kúlim qaqqanıń, ele sol ándiyishe, ele sol qaras. Ele sol ándiyishe, ele sol ándiyishe, ele sol ándiyishe, ele sol qaras. Ele sol ándiyishe, ele sol ándiyishe, ele sol ándiyishe, ele sol qaras. Toyxanamızdıń qutlı miymanı, bajası Álimbay aǵamızdıń shańaraq atınan jáne de Qabıl inimizdiń shańaraq atınan toylar toylarǵa ulassın deymiz. Dáwirler ala almas altınnıń sırın, urlasa da jıllar júzinen nurın. Qalay kúlgen bolsa da kózleriń burın, ele sol súykimli, ele sol qara. Kórkińe jete almas hesh qanday tózim, tilińde márgiya, pal shiyrin sóziń. Qanday sulıw ediń-aw jaynaǵan geziń, ele sol gezleriń, ele sol qara. Rawshanım, atıńdı saqladı qálbim, saǵan jete almadım, sol meniń dártim. Muhabbattan mehir bergen muǵallim, ele sol kózleriń, ele sol qaras. Muhabbattan mehir bergen muǵallim, ele sol kózleriń, ele sol qaras. Ele sol ándiyshe, ele sol ándiyshe, ele sol ándiyshe, ele sol qaras. Ele sol ándiyshe, ele sol ándiyshe, ele sol ándiyshe, ele sol qaras. Ele sol ándiyshe, ele sol qaras. Raxmet. Toy bul eldiń ǵáziynesi, bunı beredi bir bendesi. Toyǵa kelgen miymanlardıń bárshesi, qutlı bolsın toylarıńız. Assalawma áleykum, assalawma áleykum, Shımbay qalamızdıń payızlı, sawlatlı kórkine kórk qosıp turǵan Baxıtsaray toyxanasına jıynalıp kelgen áziz toy miymanları, bársheńiz xosh kelipsizler. Toy iyelerine, shańıraǵıńızda baslanıp atırǵan toy oń bolsın, usınday toylar bizlerdiń de shańıraqqa juǵıslı bolsın degenler, sheriwshilerdiń shańıraǵında toy tawsılmasın degenler, bir qol shapalaǵıńız benen baslayıq. Toy oń bolsın, aǵayin. Raxmet. Shapalaq urıp, qollap-quwatlap otırǵan miymanlar, bárińizge raxmet. Úylerińizge usınday toylar juǵıslı bolǵay, ilayım. Al endi, aǵayinler, tuwısqanlar, Qaraqalpaqstan Respublikası, bes qalanıń biri bolǵan Shımbay qalasında Qızıl ózek, Oktyabrdey ullı elatta Jiyenbaevlar shańaraǵında jáne bir quwanıshlı toydıń gúwası bolıp otırmız. El sıylaǵan shańaraq. Turdıbay aǵamız hám de Gózzal anamızdıń shańaraǵında úlken quwanısh. Uldı uyaǵa, qızdı qıyaǵa qondırıw hár bir ata-ananıń wazıypası. Eldi, xalıqtı jıynap, qızın qıyaǵa qondırayın dep, mine, biziń xalqımızdıń dástúrlerin sıylap, háwjar ayttırıp, qızın uzatayın dep atır. Búgingidey quwanısh toylar bársheńizge oń bolsın deymiz. Hár bir úyde, hár bir shańaraqta usınday quwanısh kún, toy-tamasha baslanǵan gezde, álbette, jas úlkenlerdiń tilek, duwa, pátiyası menen baslanǵan. Sonlıqtan mikrofon aldına búgingi toyımızdı ashıq dep járiyalap beriw ushın bir qatar jas úlkenlerimizdiń atların atap ótsem. Toy iyesi Turdıbay ákemiz, Gózzal anajanımızdı jas úlkenleri Ómirbay aǵa, Ádilbay aǵa, Shınargúl anajanımız, Sapargúl anajanımızdı awıl, kóshe jas úlkeni Medet aǵamızdıń mikrofon aldına keliwin soranamız. Kelińiz, toyımızdı ashıq dep járiyalap berińiz. Marhamat! Ahey! Qaraqalpaqtıń yoshına! Hey, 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 hey! Qaraqalpaqtıń nesi bar, eń qımbatlı jurtı bar. Qaraqalpaqtıń nesi bar, eń qımbatlı jurtı bar. Kewliniń bir yoshı bar, kúlki degen múlki bar. Kewliniń bir yoshı bar, kúlki degen múlki. Kelińizler, márhamat. Ómirbay aǵa, Ádilbay aǵa, Jumabek aǵamız, Shınargúl apamız, Sapargúl apa, Medet aǵa, toy iyeleri Turdıbay aǵamız, Gózzal anajanımız. Kelińizler. Al, assalawma áleykum, jas úlkenlerimiz. Qádemińizge gúl pitip, nur jawsın. Búgingidey quwanıshlı toydı sizlerdiń aytqan tilek, qılǵan duwa-pátiyalarıńız benen ashıp alıwdı Turdıbay ákemiz, Gózzal anajanımız maqul kórip otır. Sonlıqtan usı shańaraqqa degen jaqsı niyet, tilek, duwa-pátiyalarımızdı baslandıramız. Úlken atannıń tuqımı, úlken úydiń tuqımı, kópke júredi húkimi. Qay jerlerge barsa da sıylı bolǵan usınday jası úlken atalarımnıń, aǵalarımnıń kútimi. Biziń xalqımızda sonday dana gáp bar, er adamnıń jolı ullı deydi. Sonlıqtan mine jası úlken atalarımnan tilek baslaymız, márhamat. Al, húrmetli qonaqlar, xosh kelipsizler. Bay, mine búgin Turdıbay kúyew balam, Gózzal qarındasımnıń qızları ketip atqan eken, Qudayım baxıtlı bolsın. Ónip óssin, barǵan jerinde suwday sińip, tastay qatsın, Qudayım. Qudashılıǵı 1000 jıl, kúyew 100 jıl bolıp, sol sharlap jasay bersin. Usınday neler etpegende, usınday nelerde otırıńlar, tolı dasturxanda. Itibarlarıń ushın raxmet. Желаю вам здоровья. Húrmetli búgin mine toyǵa kelgen xalayıq, aǵayin, tuwǵan, tuwısqanlar, bárshe minekey jadırap kelip otırıptı. Insan ómirindegi eń bir quwanıshlı kún búgin. Mine Turdıbay inimizdiń qızı turmısqa shıǵıp atqan eken, óz teńin tawıp, Qudayım bir baxıtlı bolsın, ómir jasları uzaq bolǵay, awa, tolǵanda tógilmegey, jetkende jıǵılmaǵay, awa, eki jaqqa xızmetleri mol bolıp, erteńgi kúni bulardan aqlıq súyip, aqlıqlardıń kamalın kórgendey dárejede jasaǵaymız. Hámmege mıqlı densawlıq, uzaq ómir berip, aǵayin-tuwǵan aman bolǵay. Awa, eki jaqtıń qatnası máńgi ábadiy bolǵay, Qudayım. Quwanıshlarımız máńgi bolǵay. Usınday dárejede jáne aldımızda toylar bola bergey, Qudayım, minekey. Baxıtlı bolsın qızlarımız jáne bir márte. Ónip óskey. Aman bolıńlar, saw bolıńlar. Hár bir shańaraqta jaqsı kúnler bolǵay. Aman bolıńlar. Assalawma áleykum, xalayıq. Qudayım, búgin minekey Turdıbay inimizdiń qızı Gúlmiyrań, kúyew bala menen Gúlmiyrań toyı bolıp atır, Qudayım. Eki jas baxıtlı bolsın, ózleriniń ónip óssin, úbirli-shúbirli bolsın. Usı otırǵan aǵayinlerdiń hám semyalarında usınday jaqsı niyet toylar bolsın. Qol shapalaqlarıńız, raxmet, jası úlkenlerimiz, aytqan tileklerińiz qabıl bolsın. Eseyip er jetkende palapanı araylap atar eken dala tańı. Iyiskelep mańlayıńnan sıypaytuǵın ıssı ǵoy usınday jası úlken ájelerimizdiń, analarımızdıń alaqanı. Álbette, mine, Shınargúl apa, Sapargúl apalarımız jaqsı niyet, tilek dawam ettiremiz. Marhamat. Assalawma áleykum, toy miymanları. Mine, búgin sıńlımnıń sırǵa salıw, uzatıw toyına kelip otır ekensiz. Hámmeńizge de usı toylar oń bolsın. Hámmeńizdiń úyińizde usınday toylar, qız uzatıw, kelin túsiriw toylarǵa barıw nesip ete bersin. Hámmeńizge densawlıq tileymen. Usı jaqsı bir miyrimli kelin bolıp, el-xalıqtıń aldında ata-enesine bir jaqsı qız bolıp jetilisiwin tileymen. Baxıtlı bolsın, ónip óssin, shańaraǵı bekkem bolsın. Júzimdey miywalı bolsın. Baxıtlı bolsın. Qol shapalaqlarıńız, raxmet. Álbette, mine, jas úlkenimiz, aytqan tileklerińiz qabıl bolsın. Assalawma áleykum, apa, xosh kelipsiz. Al, mine, húrmetli qonaqlar, mine, Turdıbay kúyew balamız, Gózzal sińlimiz búgin qızın uzatıp atqan eken, Qudayım. Usı qosılıp atqan eki jastıń baxtı bolsın. Óz-ózinen ósip ónsin. Barǵan jerinde tastay batıp, suwday sińsin. Turdıbay menen sińlim, usı ósip atqan ul-qızlardıń ıratın ekewińiz teń kóre beriń. Qudayım, jaslarımız baxıtlı bolsın. Hámmeniń semyasında usınday quwanısh toyları bola bersin. Qol shapalaqlarıńız. Raxmet. Álbette, mine, qollap-quwatlap, júzin beri qaray burıp, jas úlkenlerdiń tileklerin tıńlap, sıylap otırǵan miymanlar, úylerińizge usınday toylar juǵıslı bolsın dep tilep qalaman. Endi, mine, jas úlkenlerimiz jaqsı niyet tileklerin ayttı. Alla dárgayında qabıl bolsın. Endi, aǵayinler, tuwısqanlar, aldılarıńızǵa as qoyıp, Eki qolıńızdı bos qoyıp, shańaraǵındaǵı toydı sizdey aǵayin-tuwısqanlar menen bólisip atırǵan toy iyeleriniń minnetdarshılıq tilegi boladı. Mikrofon aldında Turdıbay ákemiz hám de Gózzal anajanımız. Mine, ózlerińiz kórip gúwası bolıp turǵanıńızday, toy iyeleri mikrofon aldında. Áke hár qashan bizlerdiń asqar tawımız bolǵan, ázizler. Áke degen hesh waqıtta da kóp sóylemeydi, deydi. Bir bala árman etedi eken, meniń ákem bay bolsa eken dep. Bir bala árman etedi deydi, meniń ákem bar bolsa eken dep. Allaǵa shúkir, mine, ákemiz, anajanımız aldımızda aman bolsın. Jánnet analar ayaǵı astında. Ana bir qolı menen besik terbetse, ekinshi qolı menen dúnyanı terbetedi deydi. Áyel adamnan payǵambar shıqpaǵan, biraq sol payǵambardı tap usınday, mine, ana dúnyaǵa keltirgen. Búgingi quwanıshlı toyımızdıń sebepshisi Gúlmiyranı 9 ay qursaǵında kóterip, dúnyaǵa keltirip, aq juwıp, aq taraǵan anası hám de ózleri jemey jedirip, kiymey kiydirip, arqa súyenishi bolǵan Asqartaw ákesi Turdıbay ákelerimizden jaqsı niyet, tilek dawam etip qaladı, aǵayinler. Turdıbay, Gózzal, shańaraǵıńdaǵı toyıń toyǵa ulassın degenler bir eki qoldı joqarı kóterip, toy iyelerine bir qoshamet berseńizler qalay boladı eken, ya? Raxmet. Turdıbay aǵa, toyıńız toyǵa ulassın. Endi mine, qız beriw anaǵa qaraǵanda ákege qattı qıyın boladı deydi. Endi men bul gáptiń aqırlarında men ákem, bunday gáplerdi aytıp ákemizdi jılatqım kelip turǵan joq. Qızı bar shańaraq payızlı bir baǵ, qızlarsız ómirde janar ma shıraq? Ol ana, ol joldas, ol ómir gúli, sonlıqtan sıylar márt qaraqalpaq. Turdıbay ákemizdiń jaqsı niyet, tilek, minnetdarshılıǵı. Marhamat. Minekey, aǵayinler, assalawma áleykumler. Mine, búgingi sol kelip atırsız, raxmet, kewlińizge bersin. Mine, sebebi qız uzatıp atırmız, sol qızımız sol baxıtlı bolsın. Bir úlken shańaraq bolıp jetilise bersin. Mına aǵayinlerdiń úyine barsaq, sol jaqsı toy dep barǵaymız. Mine, kúnde sol jaqsı tilek aytılıp atırsa, tileklerińiz bári háreket de qabıl bolsın. Sol biziń usınday kúnlerde barıw hár birińizge sol shańaraqlarıńızda toylar bolsın deymiz. Raxmet hámmeńizge. Ákejanım, ákejanım. Shapalaq. Ákejan, aldımızda saw bolǵaysız, ákejan. Ákejanımız, aytqan tilegińiz Alla dárgayında qabıl bolsın. Máwsimlerdiń báhári bar, jazı bar. Máwritlerdiń ǵániymeti jazılar. Qulaǵımda ele háyyiw sazı bar, ómirdegi mehriybanım, anajan. Gúlmiyranı 9 ay qursaǵında kóterip, dúnyaǵa keltirip, aq juwıp, aq taraǵan anası Gózzal anajanımızdan minnetdarshılıq tilek náwbeti, marhamat. Assalawma áleykum, aǵayinler. Baxıtlı bolsın, Qudayım, ózlerine ónip óssin. Sizlerdiń shańaraǵıńızǵa barsam, toy dep barayıq. Baxıtlı bolsın. Álpeshlemes hesh kim seni anańday, álpeshlemes hesh kim seni anańday. Raxmet. Ákejanımız, anajanımız, aytqan tileklerińiz Alla dárgayında qabıl bolsın. Tayıp jıǵılǵandı muzdan kórdim, awqattıń ashshılıǵın duzdan kórdim. Qartayǵanda ráháttiń bárin usı qızdan kórdim. Álbette, sonday ráhátti kórip júretindey qız bolsın, bala bolsın sizlerge. Endi búgingidey quwanısh toyımızdı usınday jas úlkenlerimizdiń aytqan tilekleri menen ashıq dep járiyalap aldıq. Shıraylı bolıp bir dana fotoǵa túsemiz. Odan keyin Turdıbay aǵam menen Gózzal anajanımızdıń sizdey jas úlkenlerine arnayı hár birińizge alıp kelgen bir kishigirim sıylıǵı bar, solardı qabıl alsaq boladı. Túsinikli me? Al, marhamat, shıraylı bolıp bir dana fotoǵa túsip alayıq. Ahey! Fotograf. Bolsa jaqsı niyet toy awılımda, jıynaladı tuwısqanlar bawırımda. Ketip qalmaymız, apalarım, ketip qalmaymız. Marhamat, arnayı zer shapanlar atalarıma, apalarıma arnayı sıylıqlar. Qáde alıp qoyıladı bawırları, zer shapanlar, oramallar jawıladı. Qáde alıp qoyıladı. Toy iyeleri, sizlerge raxmet, jası úlkenlerińizdi sıylap atırsızlar. Usınday shańaraqtıń tórin toltırıp, duwa-pátiya berip otırıwdan hesh qashan sharshamaǵaysızlar, jası úlkenlerim. Aldımızda aman bolıńızlar. Marhamat, tolı, tolı toy dasturxanlarımızǵa. Jiyenbaevlar shańaraǵındaǵı toyımız ashıq dep járiyaladıq. Raxmet. Hop. Qızlar súyemen dep hasla aytpaydı, desem qorǵır júrek taqat tappaydı. Kózler aldamaydı, tawım qaytpaydı. Kózińnen oqıyman, aytpasań aytpa. Albıraysań meni uzaqtan kórip, sezimleriń náwhár qurtınday órip. Ay jamalıń ketse qırmızı dónip, júzińnen oqıyman, aytpasań aytpa. Aytpa, janım, aytpa, súysem sózińnen qaytpa. Aytpa, janım, aytpa, súysem sózińnen qaytpa. Súyemen dep janım basqaǵa aytpa. Óziń menen janım ıǵbal talayım, ómirlik opadar yarıń bolayın. Kóshiksiz pákize kewil sarayım, qálbińnen oqıyman, aytpasań aytpa. Qısqansha degeniń joytpasań joytpa, meyli pikirińnen qaytpasań qaytpa. Ertelermen baǵlarda ósken, jayda sımaq samal báhárde esken, salbırap qumar kólińde júzgen. Oh, dilbarım, seni saǵınǵanımda. Ertelermen baǵlarda ósken. Raxmet. Al, aǵayinler, tuwısqanlar, toyımızdı ashtıq dep járiyalap aldıq. Jası úlkenlerimizge minnetdarshılıq bildiremiz. Al endi, aǵayinler, tuwısqanlar, bárshe miymanlarımız aldılarımızǵa tartılǵan shay-suwlarımızdan dám tartıp, búgingi toyımızdı mazmunlı tamashalasańız boladı. Búgingidey quwanısh toyımızdıń baslamasında qızdı uzatpay turıp sırǵa salıw baslanadı eken. Al, aǵayinler, tuwısqanlar, kene men bir nárseni aytıp óteyin. Búgingidey quwanıshlı toyımızda toy iyeleri sizdey aǵayin-tuwısqanlarǵa degen bir kishigirim toy sıylıqları menen kelip otırǵan eken. Endi usı jerde de bir nárseni aytıp óteyin. Qız uzatıw, elqáde toylarda negizi oyın, viktorina degen nárse qoyılmaydı. Biraq sonda da toy iyeleriniń alıp kelgen ziynetlerin men sizlerge tapsırıw wazıypam. Sonlıqtan házir usı jerde hámme orınlarında otırǵan halda, hámme orınlarında otırǵan halda eń aktiv, eń shaqqan miymanlarımız ushın bir ájayıp, bir kishigirim toy sıylıqların beremiz. Toydan qanday úlken, qanday kishi podarka alıp kelseńiz hám, úy betińizge alıp barsańız hám, úyińizge toy shaqırıp turadı deydi, aǵayinler. Sonlıqtan qarańızlar. Júdá ańsat, júdá qolay. Endi komsomolskiy emes, birew atası menen, birew enesi menen kelip otır, uyat boladı, ortaǵa shıǵarmayman. Sonıń ushın qarań. Stolshik kórip tursızlar. Logikalıq soraw beremen. Logikalıq. Ańsat, jaqsılap oylansaq. Hám birinshi mına stolshikqa kelip, kimde-kim otırıp, juwabın tapqan insan keledi, durıs aytsa, podarkasın alıp kete beredi. Kimniń zapchastı-aw? Janım, mamanıń qasına baramız. Qara, túrim qorqınıshlı bolıp turǵan joq pa? Betime qaray berdiń ǵoy sen, janım. Al, aǵa, mına balalarıńızdı alıp turıń, aǵayinler. Demek, tıńlaymız. Logikalıq soraw. Logika degen jerin jaqsılap tıńlap alıńızlar. Birinshi soraw bılay. Quda degen kim? Baqırmaymız, ortaǵa kelip, stolshikqa otıramız, podarkańızdı alıp ketesiz. Logikalıq soraw. Quda degen kim? Kim taptı? Keliń. Quda degen kim? Logikalıq soraw. Aw, keshesh qolın kótere bergenish, kel ortaǵa. Kim? Stop. Otıra ber, apa, arqayın. Atıńız? Juldız. Kim bolamız toyǵa? Bólesimen. Bólege shapalaq. Qáne, bóleler, qaysı stolda? Ha, молодец. Logikalıq soraw. Quda degen kim? Quda degen endi qız berip, qız alıssa, quda boladı eki jaq. Apa, молодец, gáp joq. Qáte, bar, ornıńa otır. Raxmet. Kim biledi? Quda degen kim? Bilmedik pe? Keyingisi. Áyel adamnıń eń sulıw waqtı bul qaysı waqıt? Keliń, otırıń. Áyel adamnıń eń sulıw waqtı bul qaysı waqıt? Stop. Atıńız, apa? Ziynegúl. Kim bolamız? Abısını bolaman, mına Gózzaldıń qızı uzatıp. Gózzaldıń abısını? Qáynińniń jeńgesiseń be? Áy, boldı. Áyel adamnıń eń sulıw waqtı bul? Eki qabat waqtı. Raxmet. Durıs pa? Hámiledar waqtı deydi, eki qabat waqtı. Al, raxmet. Подарок alıp ketse. Ne bereyin, apa? Alshı, apa. Alshı, qálegen. Ala ber, серьёзно. Meniki emes ǵoy подарок, toydıń iyeleriniki ǵoy. Raxmet. Shapalaq urıp qoyıń apama. Молодец, красавица, мама. Demek, tap usılay dawam etedi, aǵayinler. Odan keyin oyınımızdıń shárti ózgeriwi múmkin. Al, demek, dúnyadaǵı eń baxıtlı qus. Hám ol ne ushın eń baxıtlı dep atalǵan? Otırıń. Aha. Atıńız kim? Gáwhar. Gáwhar, kim bolamız? Kelini bolaman. Ulıwma aytqanda, kelin bolamız. Dúnyadaǵı eń baxıtlı qus hám ol ne ushın eń baxıtlı dep atalǵan? Qoraz. Qoraz ne ushın? Onıń qáyinenesi bolmaydı. O. Esittińiz be? Qoraz deydi. Ne ushın? Onıń qáyinenesi bolmaydı. Al erkek adam soǵan juwap beretin bolsa, qatını kóp boladı dep aytadı, aǵayinler, tuwısqanlar. Usı waqıtqa deyin ol belgili nárse. Shapalaq urıp qoyıńızlar apama, молодец, красавица. Xalqım. Raxmet. Qanday подарок kerek? Dep uyıqlap alsań edi, alsa birewin, apa. Ala ber. Alma dep atqanım joq ǵoy, ashpa. Ala ber. Ala ber. Yaqshı. Endi mınaǵan oynaymız, aǵayinler, yaqshı ma? Sup-sulıw, ájayıp, chachka. Keyingi soraw. Avtobustan túspey turıp birinshi ne islew kerek? Keliń. Avtobustan túspey turıp birinshi ne islew kerek? Logikalıq soraw. Jaqsılap oylanıń. Avtobustan túspey turıp birinshi ne islew kerek? Baq, soń kelip otırıp aytıń da. Assalawma áleykum. Atıńız? Liza. Kim bolamız? Qońsısı. Qońsılar qaysı stolda otırıptı? Qáne, oy, молодец, qońsılar. Oktyabrdiń toyın basqarsam, eń potoloktı qońsılar qoyıp ketedi, men bilemen onı, ne? Hámmesi aktiv, shaqqan boladı. Nege búgin azayıp qalǵan sizler? Solay ma? Al, avtobustan túspey turıp birinshi miniw kerek. Mınawıń boladı. Miniw kerek avtobusqa. Mınawıń boladı endi. Oy, молодец, красавица. Jaman emes. Kim? Alshı, eki qolıń bos ketpesinshi seniń. Qarań, ańsat, qolay muzıka. Qosıq qoyıladı, qosıqtı jaqsılap tıńlaymız. Kimde-kim qosıqtıń tórt qatarın tolıqlay aytsa, ájayıp podarka. Keminde eki qatar, yoshıp ketsek, tórt qatarın мощный qılıp aytıwımız kerek. DJ tárepinen muzıka qoyıladı, tıńlaymız, apalarım, aǵalarım, jeńge, ájapalarım, bárimiz. Qol kóteremiz, ortaǵa kelemiz, qosıq esitetin bolamız. Qosıq, qaysı qosıq? Kim taptı? Kim taptı? Qaysı qosıq? Lay, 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 lay. Ram, tam, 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 daradam. Men sonsha mına apalarıma isenip qoydırǵan qosıǵıma qarasa sen. Mınaw qaysı qosıq, yaqshı? Kel. Shapalaq, qońsılar. Áne, ayttım ǵoy, qońsılar aktiv bolǵan. Bunsha sulıw kúlgeniń, qız ba yaki bilmedim. Eń gúllegen shaǵıńda. Assalawma aleykum. Atıńız? Elza. Elza krassavicaǵa shapalaq urıp qoyıńızlar, molodec. Raxmet. Qanday qosıq? Kewlim kewlińdi shaqırar sayǵa, ıshqı otın jaqqan sezimiń qayda? Bir márgiya barday sen júrgen jayda. Gáp joq. Shapalaq kerek, aǵayler. Raxmet. Otırıspaq sensiz qızbaydı ǵoy, apa, ya, negizi, ya. Molodec. Elza mamaǵa shapalaq urıp qoyıńızlar, krassavica, gáp joq. Aha, zor, jaman emes. Ekinshi muzıka ketti. Qaysı qosıq? Toy degenler qol kótere bermeyikshi, iltimas. Qaysı qosıq? Kel. Kel, qońsılar jáne, ókpelemeń. Qońsılarǵa shapalaq urıp qoyıńızlar, kel. Sulıw taram, taram, oynaǵanda al meniń aman, aman. Raxmet. Mınanı dep súwrep alıp barıp, sizlerdiń stolıńızǵa barıp ótkereyin be igranı? Atıńız? Párwaz. Párwaz qońsıǵa shapalaq urıp qoyıńızlar. Qońsı erkekler me anaw, arjandaǵısı? Kóre almaydı eken sizlerdi, aytayın al. Shapalaqtı urmay, mına úshewi urıp otır ǵoy, tórtewi. Ey, kitte qollap-quwatlap otırıń da, áne, ar jaqta. Al, qanday qosıq? Mına, mına. Mına, minayım. Aytamız. Jumabek Reymov. Ayta almayman. Bir-eki qatardıń ózi jetkilikli. Astaǵfirullah. Eki qatarın aytıp, podarkın alıp ketse, sennen ne ketti? Pozor, pozor! Mına, minayım, mına, minayım. Kúnde, kúnde kisheńnen sorap turayın. Shapalaq. Oybay! Batırbek Jumanov avtorı deymen. Ha, avtorı. Molodec. Avtorı mına krassavicanıń inisi eken, sol qosıq jazǵan adam, aǵayler. Shapalaq urıp qoyıńızlar. Eki qosıq qaldı, aǵayler. Eki qosıq. Ketti. Oń qaptal. Kel, kelshish, kelshish. Aw, kelshish. Ashpa, kele ǵoy, toy tawsılıp qaladı, házir kel. Shapalaq. Kelińizler. Atıńız? Janat. Kim bolamız? Qudaǵay. O, qudaǵay. Qáne, qudaǵayǵa shapalaq. Qanday boladı? Stop. Qay jaqtan keldik? Qay jaqtan keldik toyǵa? Shımbaydan. Shımbay. Ózimizdiń qudaǵaylar eken ǵoy. Al, yaqshı. Qanday qosıq? Shuwdıń boyında. Qudaǵay, мощный qılıp aytıp bershi, xalıq talantıńdı kórip hayran qalsınshı seniń. Ketti. Talantıń kitte shıǵarsa endi bir eki qatar bolsa da. Shuwdıń boyında seni izledim, seniń bárin izledim. Durıs, qosıqshı emes bular. Qosıqshı emes. Usıytıp shıǵıp, nerge kelip, mikrofon ustaǵannıń ózinde adam degen albırap qaladı negizinde. Biraq mına ájayıp podarok sizge, qudaǵay, az bolsa da kóp orında kóriń, biraq basqa ulıwma qosıq aytpa. Yaqshı ma? Shapalaq urıp qoyıńızlar. Qudaǵıy. Bir qosıq, eń sońǵısı. Ketti. Kel. Ana. Mına, mına, mına. Qońır kóylektegi me? Kel. Krassavica, kelińiz. Jiguli, kuk, kuk, Jiguli. Eslatadi sevgimizni aq Jiguli. Raxmet. Toyda tartınıwǵa bolmaydı. Arqayın toy toylaw ushın keldik ǵoy, aǵayler. Hámmemiz aktiv bolıp. Demek, atıńız? Sapura. Sapura, kim bolamız? Quda tárepten. Ulıwma aytqanda, qudalar. Ha, qáne, qaysı stoldaǵı qudalar bul? Sol qudalar ma bári aylanıp kelgende? Molodec, qudalar, aktiv, kóz tiymesin. Al, qanday qosıq? Pul tabajaq. Pul degen jerin yaman bilesiz, negizi. Pul degen jeri bolsa birinshi bolıp aytadı da. Al, ketti. Bir, eki, úsh, qollap-quwatlap otıramız. Ketti. Pul tabajaq, mashın alajaq, kewlim jay, kewlim jay. Kewlim jay! Yaqshı, házil ǵoy, молодец. Pul tabajaq, mashın alajaq, záwlim jay salajaq degen qosıq qoy endi. Qosıqshı emes ǵoy, qaydan bilsin. Ashpa, seni qısındırmayman. Qudaǵaysań. Keshirshi, aw. Mınaw qosıqtı atqarǵanıń ushın da, mınaw usta. Mınaw kewlim jay degeniń ushın raxmet. Shapalaq urıp qoyıńızlar, Ashpa. Qudaǵayǵa shapalaq, raxmet. Kemisińiz joq. Ne ǵo, aǵayinler, tuwısqanlar. Igra degen nárse birewdiń kewline ya zeynine tiyiw ushın oylap tabılǵan nárse emes. Erteń, Quda qálese, qaysı kafede edi? Grandta ma edi? Grand Hall restoranındaǵı usı búgingi qızdıń jaslar toyın hám ózim basqaraman, Allaǵa shúkir. Maǵan zakaz berip qoyıptı. Endi sol gezde igranıń kókelerin oynaysız arqayın, yaqshı ma? Búgin tek, qoy, uyat bolar, qız uzatıwǵa dep atırman, rası. Ol gezde ulıwma basqasha adam bolıp kelemen, aǵayinler. Al, qarań. Sırǵa salıw baslanadı birinshi. Odan keyin qız uzatıw baslanadı. Awqat jedik ǵo, toydı kórdik ǵo, toy iyelerine oń bolsın ayttıq, aqshamız jazıldı, qayta bereyik dep atqanlar, yaqshı, ondasın ayta beremiz. Qoy, uyattı, oǵır al, toyımızdı kórip keteyik dep atqanlarǵa qayta-qayta assalawma áleykum dep toyımızdı dawam ettire beremiz. Sırǵa salıwǵa tayarlanayıq. Jeńgeler, ájapalar. Qudaǵaylarǵa xabar berińizler. Nazarıńa besh kettim, jolıqtıń-aw keshirektim. Sen báribir menikiseń, eskerttim-aw, eskerttim. Nazarıńa besh kettim, jolıqtıń-aw keshirektim. Sen báribir menikiseń, eskerttim-aw, eskerttim. Men seni izledim kúnde de, túnde de, jazda da, gúzde de. Qız qaramastay jigit emespiz, qarap qoy bizge de. Men seni izledim kúnde de, túnde de, jazda da, gúzde de. Qız qaramastay jigit emespiz, qarap qoy bizge de. Dúnyada kútken jaman eken, eslettiń-aw, eslettiń. Kelemen dep kelmey nege keshlettiń-aw, keshlettiń. Dúnyada kútken jaman eken, eslettiń-aw, eslettiń. Kelemen dep kelmey nege keshlettiń-aw, keshlettiń. Men seni izledim kúnde de. Demek, qudaǵaylar, jigit aǵalar, endi olar arqayın otıra beredi ǵoy. Balanıń jeńgeleri, ájapaları birinshi as-tamaqların jep bolǵan bolsa, sırǵa salıwǵa tayarlanayıq, qızdı tayarlayıq hám sırǵa salıwdı baslayıq. Turdıbay menen Gózzal kelinimiz qızdı uzatıp toy berip atqan eken. Toy berip atqan eken, toyları toyǵa ulassın, eldiń pátiyasın alayın dep, pátiyaları qabıl bolsın, ózlerine ósip-ónip, mına kelgen qudaǵaylardıń qádemine nur jawıp, qız baxıtlı semya bolıp ketkey, ósip-ónip, Qudayım. Solardıń ıratın ekewi teńdey kórgey, Gózzal menen inimiz Turdıbay. Jaslar baxıtlı bolsın, sırǵa salıw máresimi bolıp atqan eken, Turdıbay menen Qudayım mına kim sińlimiz ıratın kórsin. Barǵan jerinde tastay batıp, suwday sińsin, jaslar baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın, eń aq júzli, abıraylı perzent bolıp shıqsın, Qudayım baxıtlı shańaraq bolsın, keregesi keń bolsın. Toydan toyǵa júre bergenbiz amanlıq penen, Qudayım. Qudayım, awırıp kúshli bolsın. Mine, Turdıbay menen Gózzal qızın uzatıp atqan eken, Qudayım baxıtlı bolsın, jaslar úbirli-shúbirli bolsın, túbi bir shaqasıń bolsın, toyları toylarǵa ulassın. Turdıbay menen Gózzaldıń qız uzatıw toyına kelip atırmız. Qudayım, sol qızlarımız baxıtlı bolsın. Barǵan jerinde tastay batıp, suwday sińsin, Qudayım. Ózlerine ósip-ónsin, eki jaqqa teńdey xızmeti buyırsın. Qudayım, sol endigi jılları sol álla toylarına nesip etsin keliw hámmege. Qudayım, mına kelgen aǵayin-tuwǵanlarǵa hámmege raxmet. Usınday toylar kóp bola bersin. Balalar baxıtlı bolsın. Turdıbay menen Gózzaldıń berip atqan toyları toyǵa ulassın. Qosılıp atqan eki jasımız baxıtlı bolsın, ózlerine ónip óssin. Qudayım, hámmeniń úyinde toy bolsın. Búgingidey quwanıshlı toyımızdıń, álbette, eń baslı nomeri bolǵan, álbette, mine, sırǵa salıw hám de qız uzatıw nomerlerin baslandırıp qalamız. Házirde birinshi náwbette Gúlmiyraǵa, álbette, toy sebepshisine sırǵa salıw máresimi bolıp ótedi. Jáne bir márte qaytalap óteyin, búgingidey quwanıshlı toyda, quwanıshlı kúnde Gúlmiyra qızdıń qız uzatıwında xızmette xalqımızdıń ájayıp talant iyesi, jańa aytqanımday, ájayıp tórtlikleri menen, óziniń, álbette, mine, ájayıp arnawları menen xalqımızdıń júrek tórinen orın alǵan ájayıp insan Dilfuz Ibrayımova búgingi qızımızdı uzatatın boladı. Bir qol shapalaq penen qarsı alsańız qalay boladı eken, aǵayinler? E, marhamat, qáne, bir qol shapalaq, qollap-quwatlawlarıńızdı qoysań. Demek, aǵayinler, tuwısqanlar, birinshi náwbette sırǵa salıw baslanadı. Marhamat, ájayıp sazlı sáwbetler astında Gúlmiyra krasavicanı kútip alıńızlar. Dilfuz Ibrayımova menen birgelikte, marhamat, qáne, jeńgeleri menen birgelikte. Assalawma áleykum bársheńizge. Sálem beremen, qabıl alsa xalqımız. Sálem beriw naǵız bizdiń dástúrimiz. Unatqan soń jaslarımız bir-birin, sırǵamızdı salayıqshı biz búgin. Assalawma áleykum, qádirli qonaqlar, húrmetli aǵayin-tuwıs, apa-jeńgeler. Búgin quwanıshlı kúnde tórimizdi bir jerge jıynaǵan Gúlmiyra qızımızdıń sırǵa salıw máresimine jıynaldıq. Bul kún ata-anaǵa quwanısh, tuwıs-tuwǵanǵa maqtanısh, al Gúlmiyra qızımız ushın jańa ómirge baslaytın qutlı qádem bolmaq. Búgin sırǵa salıw, wáde menen niyettiń birlesken sáti. Bul ata-babalarımızdan qalǵan salt-dástúr. Jas júreklerdi bir jolǵa baslaǵan bereketli dástúr bolıp esaplanadı. Al endi qızımız tayın bolsa, búgingi keshemizdiń baslı sáni Gúlmiyra qızımızdı ortaǵa shaqıramız. Marhamat, jeńgeleri, Gúlmiyra qızımızdı alıp shıqsańız. Keshegi júrgen jas ǵana, oynap júrgen jas bala. Atlanar búgin saparǵa, baxtıńdı ashshın bir Alla, baxtıńdı ashshın bir Alla. Ay qızım, ayday qızım, jaynaǵan meniń juldızım, qosqanıń menen qosa aǵar, baxıtlı bol, jan qızım, baxıtlı bol, ay qızım. Endi qızımızǵa sırǵa salınıw aldında turmız. Usınday juwapkershilikli jumıstı kúyew balamızdıń ájapasına júklenip atırǵan eken. Marhamat, qızımızǵa sırǵa salıwı ushın ájapasın ortaǵa shaqıramız. Al, marhamat, onda ájapası tayın bolsa, qızımızǵa sırǵamızdı salsaq. Altınnan sırǵa taǵayın, áwletke seni sińsin dep, gáwhardan sırǵa taǵayın, jarqırap kúlip júrsin dep. Oń qulaqtan baslayıq, qádem ońnan kelsin dep, júzinen súyip qoyayıq, ózime jaqın bolsın dep. Shep qulaqqa salayın, jubımen birge júrsin dep, túpirip qarań, aǵayin, kóz-tilden aman bolsın dep. Búgin qızımız uzatılıp, ózge shańaraqqa kelin atanıw aldında turıptı. Barǵan jerinde baxıtlı bolsın, baxtı jansın dep tilep qalamız. Qádirli jıynalǵan miymanlar, sırǵanıń salınıwı bul qızdıń baǵı ashılıp, endi óz úyi, óz baxtı bar degeni. Alla taala eki jasqa aqıl menen sabır, muhabbat penen miyrim nesip etsin. Bir-biriniń kemshiligin keshirip, jaqsılıǵın asırıp, quwanıshqa shad bolıp júre bersin. Endi sóz náwbetin tilek hám pátiyalarǵa bersek. Qızımızdıń bolashaq enesi, endigi jaǵında anasınday jaqın bolatuǵın Bazargúl apaǵa beremiz. Az ǵana ózińizdiń júregińizden shıqqan tilegińiz bolsa, berseńiz, marhamat. Jaralǵansań meni jaratıw ushın, dúnyaǵa tirishilik taratıw ushın. Men dep uyqı kórmey tań atıw ushın, dúnyaǵa kelgenseń óziń, anajan. Endigi tilek náwbetin qızımızdı 9 ay 9 kún qursaǵında kóterip, aq sútin berip, usı dárejege jetkergen anamızdan bir-eki awız sóz tilegin esitsek. Marhamat. Anası. Qız uzatıw aldında taǵı bir tilek aytasız, apa. Házir sırǵa salınǵannan keyin kishigirim ózińizdiń qızıńızǵa degen tilegińizdi bildirseńiz. Qudayım baxıtlı bolsın, ózlerine ónip óssin. Baxıtlı bol. Raxmet, aytqan tileklerińiz Alla dárgayında qabıl bolsın. Juǵıslı bolsın degen niyette qızımızdıń jaqın doslarına arnalǵan usınday bonbonerka shashıwları bar eken. Qızımız ózi tarqatıp beretuǵın boladı hám endigi jaǵı torttay mazalı bolsın dep, usınday ájayıp tortların alıp kelgen eken. Marhamat, qızımızǵa tabıslaymız. Doslar bar ma? Shaqırayın ba? Bar ma? Bar ma? Shaqırayın ba? Marhamat, qızımızdıń jaqın dosları bolsa, endigi jaǵında usınday sırǵa salıwlar, uzatılıwlar sizlerge de juǵıslı bolsın degen niyette ózimizdiń shashıwlarımızdı beremiz. Tuwılǵanıńnan sen hesh kimge isenbe. Aqtaradım shashıńnıń bir talasın da túsirme. Joldasıń baxıt bolsın. Raxmet bársheńizge. Usını menen sırǵa salıw máresimi óz juwmaǵına jetti. Endi az ǵana waqıtlardan keyin Gúlmira qızımızdı uzatıp salatuǵın bolamız. Uzatıwǵa tayarlap, óziniń kiyimin almastırıp shıǵadı. Az ǵana waqıtlardan keyin Háwjer qosıǵı menen Gúlmira qızımızdı uzatatuǵın bolamız. Marhamat, qızımızdı tayarlanıwǵa jiberemiz. Baxıtlı bol, jan qızım, aq jol saǵan, qızım, haq jol saǵan, qızım, tilegimde óziń, baxıtlı bol, jan qızım. Jarıq dúnyaǵa keltirgen, álpeshlep seni ósirgen, baxıtıńdı tilegen ata-anańa razı bol. Balalıqtan erkelep, qorǵan oshaǵın terbegen, meniń qarındasım degen aǵa-jınıńa razı bol. Aq jol saǵan, qızım, haq jol saǵan, qızım, tilegimde óziń, baxıtlı bol, jan qızım. Aq jol saǵan, qızım, haq jol saǵan, qızım, tilegimde óziń, baxıtlı bol, jan qızım. Toy jáne bir márte bárshege oń bolsın, ázizler. Endi fotoǵa, videoǵa birazdan tússek qalay boladı eken, ázizler? Endi mına aǵayin-tuwısqanlardan bári asıǵıs, qız uzatıwımızǵa tayarlıq kórsin qızımız. Bola ma, aǵayinler, tuwısqanlar? Fotoǵa birazdan túsemiz. Qızımızdı tayarlayıq. Bershi qayaw muń. Balapanım, birge tuwıp, birge ósken. Raxmet. Ay, bárekella. Ushırıwǵa tayawman. Altınım, qırıq úyden seniń tálim-tártibiń, kók teńizdey aq erkesin qıymaǵan. Júregimdi tasqa soǵıp tolqıdım. Tuwılǵanıńnan sen hesh kimge isenbey, aqtardım shashıńnıń bir talasın da túsirmey. Joldasıń baxıt bolsın, mártebeń taxıt bolsın, ay qızım. Tuwǵan elińe razı bol, jan qızım. Aq jol saǵan, qızım, haq jol saǵan, qızım. Tilegimdey óziń baxıtlı bol, jan qızım. Aq jol saǵan, qızım, haq jol saǵan, qızım. Tilegimdey óziń baxıtlı bol, jan qızım. Jarıq dúnyaǵa keltirgen, álpeshlep seni ósirgen, baxıtıńdı tilegen ata-anańa razı bol. Balalıqtan erkelep, qorǵan oshaǵın terbegen, meniń qarındasım degen aǵa-jınıńa razı bol. Aq jol saǵan, qızım, haq jol saǵan, qızım. Tilegimdey óziń baxıtlı bol, jan qızım. Assalawma áleykum, búgingi toyǵa jıynalǵan húrmetli miymanlar. Búgin mine bes qalanıń biri Shımbay qalasında úlken quwanısh, úlken toy. Turdıbay aǵamız hám Gózzal anamızdıń shańaraǵında babalarımız dástúri menen, analarımız jolı menen Gúlmira qızımızdı uzatıw aldında turmız. Búgin ata-ana mápelep ósirgen, 9 ay, 9 kún qursaǵında kóterip, aq sútin bergen, ósirgen ayawlı qızların qıyaǵa qondırıp, basqa bir áwletke amanat etiw aldında tur. Búgingi uzatılıp atırǵan arıw qızımız aqıllı, iybeli, usı shańaraqtıń erkesi Gúlmira. Al endi qızımız tayın bolsa, jeńgeleri menen birge ortamızǵa shaqırsaq. Márhamat. Qas-qat qatlama qatlanadı yar-yar. Qızdı alıp jeńgeleri atlanadı yar-yar. Keshegi júrgen jas ǵana, oynap júrgen jas bala. Atlanar búgin saparǵa, baxtıńdı ashshın bir Alla, baxtıńdı ashshın bir Alla. Ay qızım, ayday qızım, jaynaǵan meniń juldızım, qosqanıń menen qosa aǵar, baxıtlı bol, jan qızım, baxıtlı bol, ay qızım. Keleshegi jadırap, tań gúlińdey atqaysań, marjan suwday tınıǵıp, gáwhar. Búgin Gúlmira jańa ómirge qádem qoymaqta, al ómirge jalǵız barmaydı. Hár bir qız balanıń ármanı ózin sıylaytın, qorǵaytın, qolınan uslap ómir jolında serik bolatın azamat tabıw. Búgin sol azamat usı ortamızda tur. Endi ese Gúlmira qızımızdıń bolajaq ómirlik joldası, shańaraq kóteriw aldında turǵan serigin ortaǵa qızımızdıń janına shaqıramız. Marhamat. Usı shańaraqtıń jas úlkenleri bolsa, ortamızǵa shaqıramız. Házir tilek náwbetin beretin bolamız. Qızım, er jetip taw boyıń, qızım, tárk eteseń oynap ósken endi ata úyin, qızım. Búgin seniń toyıń, qızım, er jetip taw boyıń, qızım. Ózge Mine, húrmetli miymanlar, eki jas, eki táǵdir búgin bir jolǵa túspek. Biri ata-ananıń ayawlap ósirgen qızı bolsa, biri er azamat, usı qızımızǵa qorǵan bolatuǵın er azamat boladı. Sadıq bolıp qasıńdaǵı joldasıń, qádirlep hár qashan seni qollasın. Názik gúlim, ózge baǵqa jol aldıń, ashılıp jaynap júr, baxtıń parlasın. Búgin Turdıbay aǵamız hám Gózzal anamızdıń shańaraǵında úlken toyı bolıp atır. Gúlmira qızımızdı uzatıp, xalıqtıń aq duwaların alıp, basqa bir áwletke atlandırmaq aldında turmız. Endi sóz náwbetin usı shańaraqtıń jas úlkenlerine bersek. Ortamızǵa Ómirbay aǵanı, Ádilbay aǵanı, Jumabek aǵanı, Shınıgúl apanı hám Sapargúl apalardı mirát etemiz. Qızımız hám kúyew balamızǵa degen óziniń aq pátiya tileklerin berse. Marhamat. Qızımızdıń ata-anasın hám usı jerge shaqıramız. Birazdan keyin tilek náwbetin beretin bolamız. Qızıq nárse búgingi toy, hám ǵamlı, hám shadlı bolar. Jılamaydı er azamat, ol jılasa tawlar qular. Asqar tawıń baxıt tilep, ákeń búgin ol da jılar. Háyyiw aytıp aq sút bergen anań búgin tasıp tolar. Ózge úyge kózi qıymay, ay qızım dep ol da jılar. Alla, eń insannıń quwanıshlı kúni minekey. Xojalıq bolǵannan keyin Alladan ul soraymız, qız soraymız. Mine, jemisin búgin kórip turmız. Olardı tárbiyalap qansha qıyınshılıqlardı kórdi anası, sol shańaraq aǵzaları. Mine, búgin eń quwanıshlı kúnge jetip turmız. Mine, qızım, baxıtlı bol qosılǵanıń menen. Mazmunlı turmıs keshirgeyseń. Ómir jaslarıńız uzaq bolǵay. Tolıp turǵanda tógilmegeysizler, jetip turǵanda jıǵılmaǵaysızlar. Eki jaqqa xızmetlerińiz mol bolıp, jadırap oynap kúlip júrgeysizler, aynanayın. Baxıtlı bol. Hesh qapashılıq bolmaǵay júzińde. Máńgi uzaǵına quwanısh, kúlki, tabassum bolǵay júzińde, aynanayın. Qosılǵanıńnan baxıtlı bol. El tınıshlıq, amanlıq bolǵay. Aǵayin, tuwǵanlar, minekey, bári sizdi uzatıp turıptı. Gúzetip turıptı. Mine, bularǵa da raxmet. Shańaraqlarında jaqsı kúnler bolǵay. Mazalı turmıs keshirgey. El-xalqımız aman bolǵay. Abat bolǵay xalqımız. Shańaraǵımız abat bolǵay. Kúnimiz abat bolǵay. Sizlerge jáne bir márte uzaq ómir, mıqlı densawlıq tilep, sizlerdi xoshlasıp qalaman usı jerde, aynanayın. Baxıtlı bol. Uzaǵına xoshlaspayman. Erteń jáne kórisemiz, hár kúni jáne kórisemiz. Qudayım, sizler Allanıń bergeni, erteńgi kúni sizlerden bir aqlıq súyip, eki jaq quwanıshqa bólenip, más bolıp, mazalı turmıs keshirip, qatnas bola bergey, Qudayım, mine. Aynanayın. Jadırap júrgeyseń. Ómir jasıń uzaq bolǵay, qosılǵanıńnan baxıtlı bol jáne bir márte. Aman bol, saw bol. Al, húrmetli miymanlar, mine, kelgenlerińiz, qádemlerińizden nur jawsın. Mına meniń qızımız, mine, Qudayım baxıtlı bolsın. Qudayım, qudashılıq 1000 jıl bolsın, kúyewshiligi 100 jıl bolıp, sol eń aldaǵı qatarda xojalıq bolıp ónip óssin. Qudayım, sol qudalar, hámme, Qudayım, eki jaǵam aqlıqlar, shawlıqlar súyip ónip óssin. Qudayım, qádemlerińizden nur jawsın. Baxıtlı bolıńlar. Assalawma áleykum, xalayıq, minekey. Álbette, minekey, kúyew balamız benen qızımız baxıtlı bolsın. Ózlerine ónip óssin, úbirli-shúbirli bolsın. Qudayım, siz usı dasturxan tolıp, minekey, kelgen aǵayinlerge raxmet, xızmetleri Alladan qaytsın. Qudayım, toy bere bersin usınday. Islambek, Gúlmira, mine búgin sırǵa salıw toy máresimi bolıp atır eken. Baxıtlı bolǵaysız, Qudayım. Úbirli-shúbirli bolǵaysız. Ne qıl deymiz? Shańaraǵıń bekkem bolsın. Keregeń keńnen bolsın, besigiń altınnan bolsın. Qudayım, barsaq toy dep barayıq. Eń aldınǵı usı semyalardıń biri bolǵaysız, Qudayım. Baxıtlı bolıń. Raxmet, aytqan tileklerińiz Alla dárgayında qabıl bolsın. Endi ózińizdiń ornıńızǵa jayǵasıp alsańız boladı. Kim tilek náwbeti? Tilek náwbetin usı jerde jası úlken apamız bar eken, óziniń aq tilek duwaların berse, marhamat. Minekey, mına Turdıbay menen Gózzal qızdı uzatıp atqan eken, Qudayım. Usı qosılǵan jaslarımız, Qudayım, baxıtlı bolsın. Óz-ózinen ósip ónsin. Eki jaqqa teńdey xızmetlerińiz buyırsın. Qudayım, ata-anańız ráhátińizdi kórsin, baxıtlı bolıń. Hámmeniń semyasında usınday quwanısh toylar bola bersin. Raxmet, apa, aytqan tileklerińiz Alla dárgayında qabıl bolsın. Endi usı kúndi asıǵa kútken, júregi tolqıp turǵan ata-anasına sóz bereyik. Ákesi Turdıbay aǵa, anası Gózzal apa. Búgin sizler ushın eń awır da, eń quwanıshlı kún. Qız qonaq, biraq júrekten hesh qashan ketpeydi. Turdıbay aǵa, búgin eń qıyın kún sizge. Qızıńızdıń qolınan uslap, basqa áwletke amanat etpekshisiz. Qızıńız sizdiń abıroyıńız, sizdiń tárbiyanıń jemisi. Áke, seniń qızıń bolıp qalaman, qayda júrsem saǵan qarap baǵaman. Aq pátiyańdı beriń búgin aq jolǵa, sol pátiya menen baxıt jolın tabaman. Endigi sóz náwbetin qızımızdıń Asqartaw ákesine beremiz. Marhamat. Minekey, aǵayinler, hámmeńiz bir jaqsı tileklerdi aytıp, biziń qızdıń uzatıw toyına kelip otırsız. Baxıtlı bolsın qızım. Jol qalǵan Hawa eneden. Raxmet, aytqan tileklerińiz Alla dárgayında qabıl bolsın. Gózzal apa, búgin júregińiz tolqıp turıptı, bilemen. 9 ay 9 kún kótergen qızıńız endi basqa shańaraqtıń kelini atanıw aldında tur. Aq sútińiz aqlansın, qızıńız barǵan jerinde baxıtlı bolsın. Anajanım, qıymay turman ózińdi, kózimdegi móldiregen sezimdi. Qızıń búgin ketip bara jatsa da, júregimde saqlayman hár bir aytqan sózińdi. Endigi sóz náwbetin qızımızdı usı dárejege jetkergen, aq sútin berip tárbiyalegen ayawlı anasına beremiz. Marhamat, qızıńızǵa hám kúyew balańızǵa degen ózińizdiń aq tilek niyetlerińizdi bildirseńiz. Qızım Gúlmira, kúyew balam Bahram, Qudayım, baxıtlı bolǵaysız, ózlerine ónip óskeysiz. Eń bir baxıtlı shańaraqtıń birewi bolıp jetilseń. Aman bolıń, aman júriń aldında. Bir baxıtlı, taxtlı, dáwletli bolǵaysız. Raxmet, aytqan tileklerińiz Alla dárgayında qabıl bolsın. Endi kúyew balamızǵa aytarımız, qız bala Alla taala tárepinen berilgen amanat bolıp esaplanadı. Usı amanatqa endigiden bılay siz juwapker bolasız. Qızımızdı baxıtlı qılasız, kózine jas aǵızbaysız degen úmittemiz. Raxmet. Endi qızımızdı shıǵarıp salıw ushın kóshe jas úlkeni Medet aǵadan aq pátiya hám duwaların alsaq. Marhamat, Medet aǵamızdı ortamızǵa shaqıramız. Medet aǵa bar ǵoy, Medet aǵa. Medet aǵamız házir joq eken, onıń ornına Ońǵar aǵamızdı ortaǵa shaqıramız. Kóshemizdiń jas úlkeni, qızımız uzatılıw aldında tur, aq tileklerin berseńiz. Boldı, boldı, boldı. Medet aǵa hám Ońǵar aǵa ekewin hám shaqırayıq bolmasa. Assalawma áleykum. Mına aǵayin-tuwǵanlar, qońsı-qobalar. Mına Turdıbay aǵamız benen Gózzaldıń qızın uzatıp atqan eken. Qudayım qızları barǵan jerde baxıtlı bolsın. Qudayım ómirleri uzaq, densawlıq bekkem bolsın. Hámmege usınday jaqsı toylar bolsın. Sol jaqsı toylardaǵı tınıs bir mol bolsın sol. Elimiz tınıshlıq, amanshılıq bolsın sol. Qudayım baxıtlı bolıń, úbirli-shúbirli bolıń, ózińiz ónip ósiń. Raxmet, aytqan tileklerińiz Alla dárgayında qabıl bolsın. Qádirli qonaqlar, aǵayin-tuwısqanlar, qız qonaq. Búgin Gúlmira qızımızdı óz baxtına, óz shańaraǵına atlandırıw aldında turmız. Endi aǵayin-tuwısqanları qızımız benen xoshlassa boladı. Háwjar qosıǵı menen qızımızdı uzatıp salamız. Ińgálap kelgende jaqsı álemge, sen ediń shadlıqqa tolǵan jarqırap, búgin atlanǵanman ózge bir elge, xosh bolıp aman qal, tuwǵan shańaraq. Marhamat, Háwjar qosıǵına beremiz. Saldır-saldır qamısqa sırǵań tústi, háwjar. Sırlaspaǵan jat jerge shegiń tústi, háwjar. Sırlaspaǵan jat jerge shegiń tústi, háwjar. Óz ákeńniń esigi jipek esik, háwjar. Kirsem, shıqsam shashımdı sıypar esik, háwjar. Kirsem, shıqsam shashımdı sıypar esik, háwjar. Qaynatamnıń esigi qutlı esik, háwjar. Terbeledi tórinde altın besik, háwjar. Terbeledi tórinde altın besik, háwjar. Sıldır-sıldır aq monshaq aǵınarsań, háwjar. Bunnan barıp elińdi saǵınarsań, háwjar. Bunnan barıp elińdi saǵınarsań, háwjar. Raxmet, qızımızdıń jolı bolsın, barǵan jerinde baxıtlı bolsın. Bárshemizge usınday toylar juǵıslı bolsın. Raxmet sıpatlarıńız ushın. Turdıbay aǵamızdıń bárshe qońsılarınıń húrmetlerine Jılqıman kóshe búgingi toy menen qutlıqlaydı. Marhamat, bársheni oyın-zawıqlarımızǵa mirát etip qalamız. Toy toyǵa ulassın, ázizler. Ey, janım dep, Gúlnaram, kúnde saǵan baram, sennen xabar joq ǵoy. Salam mennen salam, meni sen aldama. Baram desem baram, súydim seni, Gúlnaram. Awılıńa barıp kúnde qaytaman. Tabalmadım, nege seni joytaman. Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Ey. Hey! Qızdı yoshamız mine. Hop! Awılıńa barıp kúnde qaytaman. Tabalmadım, nege seni joytaman. Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Jáne de qosıqlarımızdı Zamira hám de Altın apamızdıń atınan aytamız, aǵayinler. Alvon-alvon gullaring olib, atrofingga Ey, yoshamız qáne, hop! Mahallaga kelar eding, musiqani qo'yib olib. Hali hamon yodimda. Zamira apa, Altın apanıń atınan. Hey! Seni jondan sevgandim, eng gullagan onimda. Ko'k Jiguli, ko'm-ko'k Jiguli, eslatadi sevgimizni, eh, Jiguli. Qo'shni Guli, qo'shni Guli, qizg'onardi seni mendan o'sha Guli, ay-ay-ay. Yoshamız qáne, Zamira apanıń atınan, Altın apanıń atınan. Hey, qızdır! Hop, hop! Ikkimiz sodda edik, sevgimiz ham beg'ubor. Ismimiz yozar edik, esingdami u devor? Ko'k Jiguli, ko'm-ko'k Jiguli, eslatadi sevgimizni, eh, Jiguli. Qo'shni Guli, qo'shni Guli, qizg'onardi seni mendan Guli. Hey, yoshamız qáne. Hop, hop, qızdır. Hey! Ko'k Jiguli, ko'm-ko'k Jiguli, hey! Eslatadi sevgimizni, eh, Jiguli. Qo'shni Guli, qo'shni Guli, qizg'onardi seni mendan o'sha Guli, ay-ay-ay. Hey! Jiguli, ko'm-ko'k Jiguli, eslatadi sevgimizni, eh, Jiguli. Qo'shni Guli, qo'shni Guli, qizg'onardi seni mendan Guli. Al endi dayılardıń atınan Aymuxan apamızdıń shańaraǵı atınan aytamız qáne. Aymuxan apamnıń atınan boladı. Usıdan sońǵı qosıǵımız Gózzaldıń dayılarınıń atınan boladı qáne. Aymuxan apamızdıń húrmetlerine qáne. Ey, yoshamız qáne. Aymuxan apamnıń sorawları boyınsha. Aymuxan apa, yosh qáne. Hop, hop, hey, qızdır. Ko'nglim bo'ldi beqaror, seni ko'rib iymanay. Aslingni bayon ayla, etma yo'limda halak. Qaytgin keldi yonima, bergil o'zingdan darak. Ram aylading nozinga, ko'nglimdan chiqdi yurak. Kimni sevar yorisan, so'yla manga, ey pari. Manga bir baq, baq, manga bir baq, baq, manga bir baq, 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 manga bir baq, baq. Qáne, dayılardıń atınan, Aymuxan apamnıń atınan. Hey, hey, hey! Aymuxan apanıń sorawları boyınsha. Ahey! Qushqirad aylading-ay tashna qilib qonima. Vahay, vahay, vahay! Yo kissam ko'rgizib-ay azob berib jonima. Yo muruvvat solib, ram ayla ahvolima. jananıma. Kimdi sever yarseń, sóyle mańa, ey páriy. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq. Hey, ho, ho, ho! Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq. Al endi toyxanamızda Gózzaldıń dayılarınıń atınan boladı, qáne. Gózzaldıń dayılarınıń atınan. Shashıń seniń sulıw-sulıw taram, taram, oynaǵanda halım meniń. Gózzaldıń bárshe dayılarınıń húrmetlerine, qáne. Hey! Búgin anıq toy boladı, qarań, qarań. Shashıń seniń sulıw-sulıw taram, taram, oynaǵanda halım meniń yaman, yaman. Hey, yoshamiz, qáne. Búgin anıq toy boladı, qarań, qarań. Júziń pısıp turǵan jiyedeyin, zor kúnler baslandı, odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań, yarım, biraq birde-aw. Júziń pısıp turǵan-aw jiyedeyin, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań, yarım, biraq birde-aw. Mine endi ahwalıma qara, qara, sen bolmasań qara júrek jara, jara, sulıw etip shashlarıńdı tara, qaramasań boldı endi bara, bara. Mine endi ahwalıma qara, qara, sen bolmasań qara júrek jara, jara, sulıw etip shashlarıńdı tara, qaramasań boldı endi bara, bara. Júziń pısıp turǵan jiyedeyin, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań, yarım, biraq birde-aw. Júziń pısıp turǵan-aw jiyedeyin, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań, yarım, biraq birde-aw. Hey, hop! Ahe! Ahe! Hop! Hop! Yoshamiz, qáne! Gózzaldıń dayıları! Zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań, yarım, biraq birde-aw. Júziń pısıp turǵan-aw jiyedeyin, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań, yarım, biraq birde-aw. Al endi qosıqlarımızdı Gózzaldıń bóleleriniń atınan aytamız. Mine, bólelerdiń húrmetine. Usıdan soń Sulaymanovlar shańaraǵı atınan Radısh ájaǵamızdıń húrmetine boladı. Tilepbaydıń atınan boladı odan soń, отдельно. Gózzaldıń bóleleri. Aytqan sózleriń qayaǵında, erterek aytıwǵa ayadıń ba? Umıtıwǵa, umıtıwǵa urınaman, qaytqım keler bayaǵıma. Aytqan sózleriń qayaǵında, erterek aytıwǵa ayadıń ba? Umıtıwǵa urınaman, qaytqım keler bayaǵıma. Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Gózzaldıń bóleleriniń atınan yoshamız! Hey! Hop, hop! Qosıqlar aytsam barar ma eken, gúlimdi bersem alar ma eken? Ushqan qusım óziń ediń, kólime qayta qonar ma eken? Qosıqlar aytsam barar ma eken, gúlimdi bersem alar ma eken? Ushqan qusım óziń ediń, kólime qayta qonar ma eken? Shúkinanı qáne. Mine, usıdan soń Sulaymanovlar shańaraǵınıń atınan Radish ájaǵamızdıń húrmetine, Tilepbay inimizdiń húrmetine dawam etedi. Qáne, Álimbay aǵanıń atınan Shúkina qáne. Hey! Kim aladı, kim aladı Shúkinanı ya? Men alaman, men alaman Shúkinanı ya. Hey! Al endi Sulaymanovlar shańaraǵınıń atınan, Radish ájaǵamızdıń atınan boladı qáne. Odan sońǵı qosıǵımız Tilepbay inimizdiń atınan dawam ettiremiz. Hey! Hop, hop! Sulaymanovlar shańaraǵı, Radish ájaǵamızdıń atınan. Kórgim keledi ras. Mende júrek muhabbatqa más. Hey! Sen oylasań qıyalǵa batam. Saǵan qaray kettim endi bas. Men saǵan janım ǵashıqpan. Hey! Ózińe ǵana asıqpan. Hop, hop, hop! Muhabbat terbep júrekti, sezimdi mende tasıttıń. Men saǵan janım ǵashıqpan, ózińe ǵana asıqtım. Muhabbat terbep júrekti, sezimdi mende tasıttıń. Mine, Sulaymanovlar shańaraǵınıń atınan, Radish ájaǵamızdıń atınan. Hey! Hop! Meni kórseń sen alıstan qash. Uslap alsam jibermeymen tas. Yop! Biraq seni kórgim kep tur bir. Hey! Qımız ishtim búgin tátteń as. Men saǵan janım ǵashıqpan, ózińe ǵana asıqtım. Muhabbat terbep júrekti, sezimdi mende tasıttıń. Men saǵan janım ǵashıqpan, ózińe ǵana asıqtım. Muhabbat terbep júrekti, sezimdi mende tasıttıń. Men saǵan janım ǵashıqpan.